Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha uiatani video-ko ra·baaha. Ian sakantina interesting video ong·nasenga, uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang talent ma·sina gita man·gen. Da·alo angni na·simangna ra·baenggipa video-de indake ong·enga. Anga na·simangna dingtangmanchagipa video-ko ra·baaha. Ian gipin sim-rang baksa compare ka·ani ong·gen. Uni gimin na·simang name niangaibo, anga mai mai sim-rang baksa compare ka·e mesokatna am·enga. Iano Reliance Jio, Airtel, Vodafone Idea baksa BSNL baksa anga compare ka·e mesokatgen. Uni gimin na·simang detail-e ia video-o ma·siangna gita man·gen, video-ko name niangaibo. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·on na·simang ta·raken notification-rangko man·sona gita. Da·alo na·simang dingtangmanchagipa video-ko nikenga. Ian badia sim-ko nambate nika, badiako na·simang jakkalna namnikbatgenchim na·simang comment box-oba comment ka·e donatbo. Iano compare ka·aniara Jio, Airtel, Vodafone Idea, iarang baksa BSNL recharge plan baksa tosusagrike anga mesokanggen. Da·ode an·ching detail-e nie aro ma·sie ra·angna. Hai an·ching compare ka·aniko nie. Da·ode an·ching maiko dakna nanggen? Da·ode skanggipa na·simang Chrome browser-chi re·angenba uko search ka·na gita man·aigen. Angade iano search ka·e nigimin dongamo. Iako na·simang Chrome browser-o check ka·na gita man·gen. Anga na·simangna pangnan na·simangnade proof gnangsa mesokatenga, maina sakantian basakobade bebe ra·gijanirang ong·naba donga ingipaosa anga na·simangna pangnan proof gnang mesokatenga. Iano na·simang nikenga Jio, Airtel, VICI inode Vodafone Idea ine ong·a. Iade Reliance Jio mo, Airtel, Vodafone Idea, BSNL sim mo. Tariff comparison and how to port to BSNL. Da·ode na·simang iako an·chingde tosusae nigrikna aro badia batamo, badia recharge plan nambata na·simang an·tangtangan ma·siaken aganangna nangjamo. Na·simang angni agananako nikgrikarian na·simang ma·siagen. Anga na·simangna detail-e da·o mesokangnasenga, na·simang name niangaibo. Da·ode ichide scroll ka·namo. Da·ode anga scroll ka·atengjok, iano nikenga Jio, Airtel, Vodafone Idea, BSNL sim tariff comparison. Da·ode iano nikenga na·simang mo. Iano nikenga na·simang badia recharge plan-ara nambata na·simang an·tangtangan ma·siaigenok. Skanggipa ian na·simang nikenga popular monthly plans. Ia nikenga popular monthly plans. Skanggipa Jio-niko aganachengnamo. Jio na·simang iade recharge plan gitalnimo. Jio 299 dakgipako na·simang recharge ka·a ong·ode pack validity-ra 28 days, sal 28 man·gen, total data-ra 42, 42 GB donggen, data at high speed-ara barita donga, 1.5 GB de salo na·simangni data-rangko on ka·e online ong·na gita na·simang 1.5 GB de salo man·gen. Voice de unlimited, na·simang unlimited call ka·na man·aigen, indiba SMS de na·simang 100 SMS de salo na·simang ming 100 SMS-rangko ka·na gita man·gen. Da·ode Airtel-ni gimin aganatskana, Airtel-ara 299 dakgipa apsan dam man·mo. Pack validity-ara 28 days, sal 28 man·amo. Da·ode total data-ara 28 GB. Da·ode na·simang nikenga, total data-ara 28 GB nibo, ianode Jio-nide 42 GB. Bapare bapa indakpilade Jio batskaamo. Airtel de 28 GB donga, indiba data at high speed-ara 1 GB de, salo 1 GB de na·simangde datarangko high speed ong·e jakkalna gita man·gen. Ia nibo badia bata, Airtel batama, Jio batama, Jio-de data at high speed aro 1.5 GB-de salo man·a. Indiba Airtel-ko na·simang data at high speed 1 GB-de na·sima nikenga. Uni gimin voice-de unlimited ong·aigen, SMS-de na·simang 100 SMS salo man·gen. Da·ode Vodafone Idea-ni gimin ma·sirangskana. Vodafone Idea na·simang 299 dakgipako na·simang recharge ka·a ong·ode pack validity-ara 28 days, sal 28 man·gen validity, total data-ara 28 GB donga. Data at high speed-ara na·simang 1 GB-de salo na·simang, na·simangni data-rangko on ka·ai speed kal·na gitade 1 GB man·gen. Voice-de unlimited ong·aigen, iaba SMS-de na·sima SMS ka·a ong·ode, message ka·a ong·ode 100 SMS-de salo na·sima 100 message-rangko ka·na gita man·gen. Da·ode ia lastgipa BSNL da·ode SIM-ara na·simang 199 dakgipako na·sima recharge ka·a ong·ode pack validity-ra 30 days indakpilari bang·amo. 30 days man·a 199 dakgipaon na·simang iako name nibo, 199 dakgipaon pack validity 30 days bapare bapa indakpilari na·simang bataniko nikenga. Total data-ra 60 GB donga. Na·sima nikenga, total data-de 60 GB indakpilari namen batamo. Data at high speed-ara 2 GB-de bapare bapa. Gipinrangode 1.5-rangsa, 1 GB-rangsan salo man·a, indiba 199 dakgipaan ia BSNL SIM-de na·simang 2 GB-de man·gen. Salo na·simangde high speed 2 GB na·simangde online ong·na gita man·gen. Iano na·sima nikenga, voice-de unlimited ong·aigen. Na·sima unlimited call ka·na man·aigen. Indiba message ka·anide na·sima 100 SMS gimikan apsanaia iade 100 na·sima salo ming 100 message-rangko ka·na gita man·gen. Da·ode nikenga na·simang popular quarterly plans, da·ode popular quarterly plans-ni gimin ma·sirangskana. Skanggipa Jio-ni a·bachengeba Jio-ra 889 dakgipako na·simang recharge ka·a ong·ode pack validity-ra 84 days, sal 84 man·gen. Total data-ara 126 GB dongamo. 126 GB donga. Data at high speed-ara 1.5 GB-de salo na·simang data high speed kal·nade na·simang 1.5 GB man·gen. Voice-de unlimited ong·aigen, SMS-de 100 SMS-de salo na·simang 100 SMS-rangko ka·na gita man·gen. Damde apsanenga Airtel, Airtel-ba damde apsanenga. 800, Airtel-de dam komiskamo, iara 889, iara 859. Pack validity-ra 84 days, sal 84, ia validity apsan. Total data-ra 126, iaba total data-ba apsan 126 GB donga. Data at high speed 1.5 GB-de ia apsan emo. Apsan indiba damsa komi kal·a. Da·ode 1.5 GB-de na·simangde high speed ong·e kal·na gita man·gen salo. Voice-de unlimited ong·gen, na·simang call ka·nade unlimited ong·aigen. Indiba message ka·nade na·simang 100 salo man·gen. Da·ode Vodafone Idea, Vodafone Idea-ra 859, ia Airtel baksa apsan mo. Pack validity 84 days, sal 84 man·gen, total data 126 GB ian apsanenga. Data at high speed-ara 1.5 GB-de ia Airtel baksan apsanemo. 1.5 GB-de na·simang salo 1.5 GB high speed kal·na gita man·gen. Voice-de unlimited, SMS-de na·simang 100 SMS-de. Salo na·simang 100 SMS-rangko kal·na gita man·gen. Indiba ia BSNL-niko niaskabo na·simang indakpilari dam komi batamo. BSNL-de ia SIM-ara 595-ko na·simang recharge ka·a ong·ode pack validity-an 84 days apsanemo, 859 mo apsanaia. Indiba na·simang ia recharge plan Dam komibatska 595. Fake validity 84 days sal 84 man·a. Aro nibo na·simang total date-a 252. Nibo 252 man·a, indakpilari batamo. Indakpilari namaia. Da·ode GB-ba bate donga, 252 man·a, total date at high speed 3 GB-de bapar bapa, indakpila 3 GB man·ska, iarangara 1.5 GB-san man·aia. Ia nibo BSNL-de, ia sim-de data at high speed-ara 3 GB salo man·a. Ia indakpilari namancha·amo, bapare bapa indakpilari namancha·a, voice unlimited, voice-de unlimited ong·aigen, SMS-de 100 SMS salo man·gen. Indakpilari na·simang BSNL tower-rang donggiparangode namen namaha recharge plan mo. Da·ode popular annual plan-ni gimin niangskanamo. Da·ode bilsi gimikna recharge ka·giparang popular annual plans. Da·ode iani gimin ma·sie ra·angskana. Badia nambatgen ianoba nie ra·angna mo. Badia nambatgen na·simang check ka·aibo. Jio-ni gimin ra·bachengnamo. Skanggipa Jio-ni gimin 3599 dakgipako na·simang recharge ka·a ong·ode, fake validity-ra 365 days man·gen. 365 days. Sal 365 bilsisa. Ian bilsisa ong·ane. Sal 365 bilsisao sal 365 donga. Indiba basakoba leap year, bilsi brio sokbajokon leap year dongode sal 366 ong·a. Indiba ia 3599-de sal 365 bilsisa man·a. Da·ode detail-e ma·sie ra·angna total data-ara 912.5 GB donga. Aro data at high speed-ara na·simang nikenga 2.5 GB-de salo na·simang 2.5 GB na·simang high speed kal·na gita man·gen. Voice-de unlimited, SMS-de na·simang 100 SMS, iade apsan tokaiamo. Da·ode Airtel. Da·ode Airtel-ni gimin ma·sie ra·angskana. Ia nikenga na·simang Airtel-ni 3599 dakgipako na·simang bilsi gimikna recharge ka·a ong·ode, fake validity na·simang nikenga 365 days sal 365 man·gen. Total data-ara 730 GB. Na·simang nikenga 730 GB. Jio batame Airtel bata na·simang iano nikengamo ma·sienga. Data high speed-ara na·simang 2 GB-de. Salo 2 GB-de na·simangde data high speed ong·e na·simangde kal·na gita man·gen. Voice-de unlimited ong·aia iarangde apsan, SMS-de 100 SMS na·simang 100 na·simang message ka·na gita man·a. Iken Vodafone Idea-ni gimin ma·sie ra·angskana. Ia recharge plan apsan 3599 dakgipako na·simang Vodafone Idea-o bilsi gimikna recharge ka·a ong·ode na·simang ia nikenga, fake validity 365 days, sal 365-nimo bilsisani. Total data-de na·simang 850 GB dongamo. Ia nibo, Airtel-ode 730 dongaia. Indiba ia Vodafone Idea-ode 850 GB dongskaa. Voice-de unlimited ong·aigen, na·simang nikenga SMS-de 100 SMS-de ong·gen. Da·ode BSNL-ni gimin ma·sie ra·angska. BSNL SIM card-na na·simang SIM-na bilsi gimikna recharge ka·a ong·ode na·simangde 1999. Namen komiamo. 1999 ian bilsi gimikna man·gen. Na·simang namen komiamo, fake validity na·simang 365 days, 365 sal man·gen. Total data-ara 600 GB. 600 GB iarangde na·simang dakopaigipamo. Ia na·simang nikenga ianode data at high speed na·simang 2 GB-de salo indake man·skakenmo Airtel-rangde, indiba ia Vodafone Idea aro BSNL SIM-rangde na·simang ia total data 600 GB, iano data high speed-rang dongjamo. Voice unlimited, voice-de na·simang call ka·nade na·simang unlimited man·aigen, SMS-de na·simang 100 SMS-de salo na·simang ming 100 SMS ka·na man·genmo, message ka·na man·gen. Da·ode na·simang talen ma·sigenok, badia nambate recharge plan na·simang, anga na·simangna compare ka·e mesokatjok, uni gimin na·simang ia video-ni gimin na·simang talen ma·siaha Jio, Airtel, Vodafone Idea aro BSNL-ni gimin namen tale ma·siaha. Da·salni video-de iarangsan, na·simangni video-ko chakchike niahanina nisoenggipa sakantikon mitela. Changgipin video na·simang dingtang dingtang skiani video-rangko ba uiatani video-rangko ia channel-o nikangna gita man·angkuken.